Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kita mulakan kelas kita hari ini dengan bacaan doa. Mari kita baca doa sama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ftah alaina hikmataka wanshur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Oke kelas, sebelum kita mula belajar, Ustadz ada soalan untuk kamu. Soalannya, kenapa sebelum kita mula belajar kan kita mesti baca doa? Ada yang pernah terfikir, lepas sembahyang kita mesti baca doa? Sebelum belajar baca doa, lepas sembahyang pun kita mesti baca doa. Kenapa? Oke, kita sebagai umat Islam mesti berdoa. Kita berdoa kepada siapa? Kita berdoa kepada pencipta kita, Tuhan yang Maha Esa, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maksudnya kita meminta sesuatu dari Allah. Jadi sebelum kita mula belajar, apa yang kita minta tuh, kita baca doa tuh. Setiap masuk kelas pendidikan Islam mesti baca doa. Apa yang kita minta tuh sebenarnya? Kita minta supaya Allah membukakan hati kita untuk menerima ilmu. Jadi itulah tajuk kita hari ini kelas. Hari ini kita akan belajar topik berkenaan adab. Adab ni akhlak. Oke, akhlak sebagai orang Islam. Jadi tajuk kita hari ini, perkenankan doaku. Kita mau belajar pasal adab berdoa dalam Islam. Jadi pelajaran kita hari ini ada dalam buku teks muka surat 127, 128 dan 129. Sediakan juga buku aktiviti muka surat 128 dan juga 129. Selepas kita belajar, kita akan buat latihan, buat tugasan dalam buku aktiviti. Oke kelas, apa objektif kita pada hari ini? Objektif kita ada dua objektif. Objektif yang pertama, murid dapat menyebut semula maksud doa dengan betul. Manakala objektif yang kedua, supaya murid dapat membaca dalil nakli yang berkaitan dengan adab berdoa dengan betul. Jadi tanpa membuang masa, mari kita buka muka surat 127. Kita mau baca, kita mau belajar bersama-sama. Oke, baiklah kelas. Semua sudah buka muka surat 127? Oke, pastikan murid-murid duduk di tempat yang selesa, duduk di tempat yang tenang. Jangan ada gangguan, jangan sampai adik-adik kamu, abang-abang kamu boleh kacau kamu pula. Jangan biar dorang kacau, kamu duduk supaya dapat belajar dengan baik, supaya kamu dapat fokus. Oke, boleh kelas A? Muka surat 127. Oke, versi yang Ustadz tunjuk nih, versi yang Ustadz sudah letak terjemahan supaya kita boleh baca sama-sama. Oke, apa tajuk kita hari ini kelas? Tajuk kita hari ini, tengok tajuk yang paling atas tuh, Unit 3, kita baca sama-sama. Perkenankan doaku. Ikut Ustadz, perkenankan doaku. Oke, kalau kamu tengok dalam gambar nih, ini gambar, ini gambar asal dia. Ini dalam satu perhimpunan. Kita ni memang sudah lama tiada perhimpunan kan, sebab kita belajar online sejak. Tapi nanti insya Allah kalau virus ni sudah tiada, kita akan buat perhimpunan. Biasanya dalam perhimpunan mesti ada baca doa. Oke, inilah doa dia. Kita mau baca sama-sama. Ustadz baca dulu, kemudian kamu ikut tunjuk yang jauh ini. Yang bahasa Melayu ini sebagai panduan kamu saja. Oke, ikut Ustadz. Sedia? Ya Allah, rahmatilah kami, ibu bapa, dan guru-guru kami. Kurniakan kami ilmu yang bermanfaat, amalan yang diterima, dan kejayaan di dunia dan akhirat. Oke, baiklah kelas. Nanti Ustadz mau dengar kamu satu-satu orang baca nih, oke?
Oke. Terus lagi. Muka surat 128. Kita mau tahu apa maksud doa. Oke, kita tengok di sini ya. Oke. Tajuk dia di sini ataupun dia punya topik di sini. Maksud dan dalil berdoa. Ikut. Maksud dan dalil berdoa. Oke, ini dia buat dalam bentuk dialog. Oke, dialog dalam satu ceramah lah nih. Ustadz dia yang bagi ceramah nih. Oke, tengok yang pertama. Ini siapa yang cakap nih? Nah, ini Ustadz dia yang cakap di atas pentas tuh. Dia bagi ucapan. Oke, apa Ustadz dia bilang? Ikut saya. Apakah maksud doa? Nah, dia tanya, apa maksud doa? Kemudian ada murid dia menjawab di bawah nih, ikut saya. Doa bermaksud perbuatan hamba memohon sesuatu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Oke, itulah maksud doa kelas. Ini kamu mesti dapat sebut nih apa maksud dia. Oke, nanti Ustadz mau dengar juga apa maksud doa nih. Oke, kita ulang lagi sekali ya, dengar Ustadz. Doa bermaksud ikut perbuatan hamba memohon sesuatu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Oke, kelas hamba tuh siapa kelas? Hamba tuh kita lah nih, manusia sebagai hamba di muka bumi Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kita sebagai hamba, kita mesti meminta ataupun memohon pertolongan daripada siapa? Daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Baiklah. Seterusnya Ustadz dia tanya lagi. Kenapakah kita dituntut untuk berdoa? Ustadz dia tanya pula anak murid dia nih. Kenapa kita dituntut, disuruh untuk berdoa? Jawabannya di sebelah sini, muka surat 128. Jawaban dia, ada murid dia yang jawab di sini. Bagus nih murid-murid dia nih. Pandai bagi jawaban. Macam itulah yang Ustadz harap kamu. Kalau kena tanya mesti pandai jawab. Oke, ikut Ustadz baca. Allah Subhanahu wa ta'ala memerintahkan kita supaya berdoa. Firman-Nya, oke, ini ayat Quran mesti ikut betul-betul. Oke, sedia. Wa qala rabbukumud. Ikut dulu. Uni astajib lakum. Oke, satu kali lagi ya. Wa qala rabbukumud'uni astajib lakum. Oke, satu-satu ah. Wa qala rabbukumud'uni astajib lakum. Oke, maksudnya ikut. Tuhanmu telah berkata, berdoalah kepadaku, nescaya aku perkenankan. Surah Ghafir ayat 60. Oke kelas. Allah yang sendiri suruh kita berdoa. Allah bilang, kalau kamu berdoa, aku akan perkenankan. Perkenankan ni maksud dia Allah akan makbulkan apa yang kita minta, insya Allah Allah akan bagi kepada kita. Itu janji dari Allah nih. So Allah sudah berjanji dalam Al-Quran surah Ghafir nih. Tapi untuk memastikan doa kita tuh diterima, kelas bukannya kita mau doa sembarang-sembarang. Ada tata cara berdoa. Tata cara nih maksud dia cara-cara ataupun adab-adab dalam berdoa. Contohlah kita mau minta sesuatu dari ibu bapa kita kan. Kita mau minta beli mainan lah contohnya. Pernah kah minta beli mainan?
Biasanya kalau kita nakal, dapatkah kita tuh mainan? Confirm tidak kena bagi, tidak kena beli. Kalau nakal kena rutan lah kan. Jadi samalah. Kalau kita mau minta dari Allah, kita mau memohon sesuatu permintaan dari Allah, ada cara-cara dia. Oke, kita mau baca cara dia di sini kelas. Tunjukkan satu-satu. Sedia. Ini supaya kamu tahu macam mana kita mau berdoa. Yang pertama, kota niat yang ikhlas kerana Allah. Seterusnya, berwudu, menghadap kiblat. Seterusnya, menadah tangan. Seterusnya, menumpukan perhatian pada doa. Oke, seterusnya, memulakan dengan memuji Allah. Seterusnya, selawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seterusnya, sini ya, tunjuk ke kelas. Kalau saya terlampau laju, kamu boleh pause video nih. Oke, kasih berhenti-berhenti, boleh juga. Seterusnya di sini sudah tunjuk dalam buku. Merendahkan suara. Seterusnya, berdoa dengan penuh keyakinan. Oke, terus. Doa dibaca dengan tenang dan tertib. Dan adab yang terakhir, mengucapkan amin selepas berdoa. Oke, kelas. Oke, itulah dia tadi tata cara berdoa. Macam mana sepatutnya kita berdoa. Jadi setiap kali kita berdoa mesti jaga nih semua. Jangan meninggikan suara ataupun janganlah berdoa sambil kita berteriak-teriak. Kan kalau kita baca doa lepas sembahyang tuh kan, kita baca bagus-bagus kan, menghadap kiblat. Oke, tumpukan perhatian, jangan bercerita-cerita masa berdoa. Jangan pula bercakap dalam telefon kalau berdoa. Jangan berdoa sambil berjalan. Ini biasa kalau sembahyang Jumat kan, dia mau jalan, dia mau cepat balik rumah. Imam belum sempat lagi amin, time baca doa tu, dia pun berjalan. Dia tadah tangan, tapi dia sambil berjalan. Jalan, sampai di rumah dia di kampung air, amin, dia pun amin. Tidak ngam cara dia berdoa. Faham kelas? Oke. Jadi itulah dia tata cara berdoa. Untuk latihan kita kelas, saya mau kamu buat buku aktiviti muka surat 128 dan muka surat 129. 128 ni kamu boleh tengok dalam buku teks yang tadi. Muka surat 128 dan 129. Ada jawapan dia di situ. Oke. Soalan yang pertama ni isi tempat kosong. Kamu isi tempat kosong mana yang jawapan yang betul. Seterusnya, ini soalan ni memerlukan kamu untuk fikir. Kita sudah belajar tadi kan cara-cara berdoa tu. Di dalam ni ada cara berdoa yang beradab, yang bagus, dan ada yang tidak beradab. Kita tengok contoh di atas sini. Apa bacaan dia tu? Yusuf berdoa menghadap ke arah kiblat. Beradab atau tidak? Betul, beradab. Jadi di sini ada saya sudah share dalam grup juga. Oke, dia punya terjemahan di sini. Jadi dalam ruangan kosong di sini kamu tulis beradab ataupun tidak beradab berdasarkan situasi yang diberikan. Contoh lah kita tengok di sini. Najwa berbual-bual ketika berdoa. Macam mana tuh? Kalau berbual-bual semasa berdoa, bagus kah tuh? Tidak beradab kan? Jadi kita letak sana tidak.
Oke, begitulah yang kamu buat nanti kelas. Oke, baca satu-satu, tentukan beradab ataupun tidak, dan amalkanlah tata cara berdoa nih dalam kehidupan seharian. Sudah tahu cara berdoa? Amalkan. Oke, apa yang kamu minta dengan Allah, insya Allah akan dimakbulkan, diperkenankan. Oke, kelas sampai situ saja. Terima kasih kepada semua yang mendengar. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.